Selamat malam. Malam hari ini saya akan menemani Anda di kanal Kong dengan membacakan puisi-puisi dari Wellington. Nih, bukunya kecil. Mana ya ini? Puisi sajak-sajak Wellington tahun 1989-1993 oleh Harkiman. Saya lupa, saya dapat hadiah dari siapa ini. Di meja saya ini ada beberapa buku puisi yang rencananya saya cicil untuk saya bacakan. Salah satunya Sapardi Djoko Damono. Ada berita apa hari ini Den Sastro. Kemudian Eka Budianto, Langit Pilihan. Langit Pilihan ya. Kalau ini kurang jelas ya. Kemudian ada satu lagi buku puisi antologi dari beberapa penulis dari Banten ini, Air Tanah Putih. Tapi lain kali, malam hari ini saya menemukan yang cocok kira-kira ya. Sajak-sajak dari Wellington, pendek tetapi kira-kira enak kok didengar, dibacakan ya. Baik, saya akan mulai dari halaman pertama. Ini ada dua bilingual ini ya. Mungkin sebagian kita bacakan bahasa Inggrisnya, tidak apa-apa, tidak panjang. Alone in the hotel room, I was talking to me. What are you after? I was quiet, the wall speechless, and my heart mimicked the clock clicking. Oke, saya bacakan terjemahannya. Di kamar hotel yang sendiri, aku bicara pada diriku. Apa yang kau cari? Diriku diam. Dinding-dinding pun diam. Dan degup jantung meniru detak jam. Berikutnya ternyata di halaman yang terpisah ini ada tersisa 3 baris, tapi tidak apa-apa lah ya. Saya bacakan terusnya ya. The winds from the sea ignored are your grievance. What are you saying? Oh, angin laut tak dihirau keluhmu. Apa katamu? Ya. Oke. Berikutnya. At Weddington, my longing speaks with the sea wind the night. I'm standing in a pine queue. Nothing is certain. Dreams are unreachable and flat. Di Weddington, rindu bicara pada angin laut dan malam. Aku berdiri di antrian pohon pinus. Tak ada lagi yang pasti. Mimpi jadi jauh, jadi tawar. Oke. To painter yatim.
I remember your gallery and your paintings about the poor. I remember your story, your convictions that all are same, except that the rich are merely insulting. Kepada pelukis yatim, aku ingat galerimu dan lukisanmu tentang orang miskin. Aku ceritamu dan keyakinanmu bahwa semua orang sama, kecuali orang kaya biasanya cuma menghina. Oke. Oke. Berikutnya, superficiality. In the botanic garden, flowers bloom abundantly and dry leaves fly in the wind. I count the remaining days of the seasons on my fingers. In the botanic gardens, two European ladies sit on the grass, and birds chirp among the tossed leaves. I'm imagining, wouldn't it be nice to be forever young? Superficialitas. Di Botanic Garden ada banyak bunga membludak meruah dan daun-daun kering berterbangan. Aku hitung hari-hari musim yang masih tersisa dengan jari. Di Botanic Garden ada dua gadis bule duduk di rumput dan burung mencicit di antara daun yang melambai. Aku berangan-angan. Alangkah baiknya bila kita tetap saja muda. Asik ya. Jadi membaca puisi itu memang punya sensasi yang berbeda dengan baca prosa ya. Walaupun pendek, kita masuk dalam suasana yang begitulah. Singapore Girl. In the bus to Karori, your smile was sweet. The vehicle entered the fog tunnel one evening in winter. You kept talking about your hometown, about lectures and everything, while I was dreaming. Your beauty and smelled flowers. Your hair was curly and dark. Your eyes, your eyebrows, your lips, and your breath. In the number 18 bus, I was left with your fragrance as we went through showers and cold. That evening I was toilers, and you, the sparkling Christ. Oke, saya bacakan terjemahannya. Gadis Singapura. Di pos kota menuju Kori, duduk di sampingmu, senyummu semerbak. Kendaraan menembus terowongan kabut. Sore-sore di pertengahan winter, kau terus bicara tentang kampung halaman, tentang kuliah atau apa saja. Sedang aku menerawang ke langit. Cantikmu wangi bunga, rambutmu ikal dan hitam legam, matamu, alismu, bibirmu, dan nafasmu. Di bus kota 18, duduk sendiri bersama harummu, kendaraan menembus gerimis dan dingin. Sore itu aku jadi Troilus, dan kau secerah Griside. Ya,
Ini ada beberapa puisi lagi. Ada yang panjang, ada yang ini saya ambilkan satu. Eternity. Yesterday and today are crowded here. Watching you gulp the pub beer. Time does not exist. We live in the painful eternity of our thoughts. In Vivian Street that night, my footstep heartbeats raped the silence, and the echo of your voice from across the dark street was long and endless. Keabadian. Kemarin dan hari ini ada di sini berjubel, melihat bibir-bibirmu merekuk waktu tidak ada. Kita hidup dalam keabadian pikiran yang pedih. Di Vivian Street malam itu, suara sepatu dan detak jantung menodai keheningan. Dan gema suaramu dari seberang jalan yang gelap, panjang, dan tiada berakhir. Rose Garden for my sisters Riani and Rihanna. Red, red roses in your beauty, the heart of the season is beating. Once in a while I find you hugging and dancing with the wind, to the music of the water spraying. Rose Garden. Mawar-mawar merah di kecantikanmu, musim berdenyut. Sesekali kulihat kau berpeluk dansa dengan angin dalam musik pancuran air. Ya. Saya cari yang agak panjang ya. Perjalanan ke Pomare. Okay. A trip to Pomare. On the evening train, people were whispering in the compartment, and one passenger shouted, "Fuck you, fuck you." The train moved forward through a tunnel, catch the dark in the rain and thunder. The conductor was speechless, and people were still whispering in the compartment about their wives in the kitchen and their lovers who are waiting on the next platform. And the train rolled ahead. The passenger shouted again, "Fuck you, fuck you." Dalam kereta senja banyak orang berbisik di gerbong, dan ada penumpang berteriak, "Fuck you, fuck you." Kereta melaju terus menembus terowongan, mengejar gelap malam dalam hujan dan petir. Kondektur terdiam dalam kebingungan, dan orang masih berbisik di gerbong tentang istri di dapur, tentang pacar yang sedang menunggu di stasiun, dan kereta meluncur terus. Penumpang itu berteriak lagi, "Fuck you, fuck you." Ya. Oke. Ada puisi kecil di sini tentang ini At Taita.
In my loneliness, a little girl was cycling at Taita was waiting for a train from the dam tunnel. That afternoon, the white grass was dancing a longing song, and the wind took me to the beach, whose heart no longer beat. A little town, your houses are my death. Di Taita, dalam sepiku, gadis kecil naik sepeda dan stasiun Taita menunggu kereta dari terowongan bisu. Sore itu rumput-rumput liar menarikan rindu dan angin membawaku ke tepian samudra yang jantungnya tak lagi berdenyut. Oh, kota kecil, rumah-rumahmu adalah kematianku. Selamat malam. Sampai di sini. Bertemu lagi di samudra di kesempatan lain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.